अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोन खुरुमजरी ngasisu mahusagumna nungairaba funga wari ama miyamgidamakta puduna lakchari wari asigi mamingna Mahu chenbi Sanarei wari asibu ibirakpana Cheng Meetei hojik wari asi hojaraklagi mayam punna taminarasi Chauren hairiba nipa asi khungang amagi lawyam jaba inakera khunba nipa amani aduga chauren nupi ani lonba nipa amasuni nupi ahal gi maming memhan atomi gi mamingna memcha kawi adubo mau ani se nusinadabana chauren anamba matamda yumda kya legande maramdi chauren gi nupi ani dugi suktok paithoknaba matawdu uraga chauren nena tana pothaba sungphang phangsade adubu chauren gi nupi atomi memcha simadi nupi ahal ga phana nusinadrabasu leikai ni yaba sagaina su yaba mabuk mapau khara phaba nupi ama oirami adubu memhan simadi leikai mina mai onsinaba tanba nupi haibado oirami aduga chauren gi lesabi pungkak pharaklabi masak matau siamna phajabi macha nupi ani masuleiri amana nupi ahal memhal gi macha nupi Sanarei amana nupi atombi memcha gi macha nupi lehauni moi ani si chahi yamna khenaba soiramte aduna lesabi phaba sumanaram nomadi memhan ga memcha ga do ka ama hena khatnarami memhan na maya launa ka thutuna memcha da nupa phabi ikai khangdabi nangna na pamda han bikhro ne nangna yumsida ikai ba khangdage som le sindana ne aigi wa ipuroi bado yumda ga halapa phangdre ni bema na saktu uni na khanbada sapikro satpata lagana ne sikro ai hu bibirake ne ikai khangdabi memcha na tapna oh ai wonda pirakada bahu do mi si bahura si da bahuro do iji oina hana charaga amukta yengbiyo aduga piro mathong maram khangda bahudi aidi chajaroi kaya dami usitribano ne hai aseng bahuni ni mina nubi aidi thajade ne ije chinthi bin haiba wase aduna ije hana chaw aduga aseng bahuni na te do ai thajage ngamloi da boirabadi ai ngona khada bahubirakan ai thabak yamna chinba min ise gumbi thabak leitaba midi aidi na te memhanne ipang pangkai ngai ko imung da sankhi bagadi yaroi ai bu chin thibi kai dana hai Sanarei ima gi phamung khuya dane holikli male hobani madu puthoro hera mi usitaba ai bu chin thibi ka kai dana hai tu na puthoro ne na bo Sanarei na yare de ima khara khadara badi yare lekai gi mamang da yam ikai nangsu ima na hai ba yadrabadi mi oiroi mi thibong oiraga ne na punsido lini hai bige hadu se ima hu lau thobuge somda sulai hauna mama bu themjili ima yare da khara khatna radi law imung da sangna sima yumlon kairo na bagi mamang da ikai droi ma nang bo le haw khatna basi ima na hu bana ti ne ai ni hena mi gi mamang da toina khatna bado ikai ri bani ne adu bu nga sidi ne ima sibra na ma han se sibra amade tawrani bem taning de ko ima law imung na sangna si habani memhan ne imung da ki chen thorak tuna hey ngai ko imung da ka sang khiba ga di yaroi memhan gi ti khangan khidori bani kari noi khoi ma na tawrisibo ima kai ne ma na tawri dubo se hai tumine lai hoi ngasi di ne ima mi hat ke aduga ima isa ne napa gi yum sida nungai na mukta le hosi memchana oh lehoro yum sida nungai na lehoro ado hu du di karai no aseng bu hoiram dadana puthorok trabro puthora badine isi hana thakpiro aduga aseng bani seng da bane do yengnarasi memhanna aina pairi bahu se aseng moram labadi nang thakada bani ko Sanarei mama masa se sen kini munna seno ima hu se thaklaga ne aseng bahu ne do khangan ge aduga phattabi na pamun bi se pithaklaga hat ke hebima lehaune ipa pakhatna ima se hu thaki dore amukta khamo mi ima ije ima hando amukta khamo mi je nama han gi ta de ima ija yum si dagi tan thona ba ta haibado tawri bani magi si Sanarei na chensin duna mama dagi hu du mullaga lang thokduna kappe aduga mama da Sanarei na ima bu ngawra bro hobu kana na thaklaga hura na yingnage ha ima sirabadi nacha ai kai oi hogani ima bu kari mata wakhal khan bagam jabra hoiba memhan wakhal khang ta taraklami ha
ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯏꯁ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯋꯥ ꯃꯨꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯩ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯀꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯋꯥ ꯃꯨꯟꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯋꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯐꯕꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯈꯪꯂꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣꯕ ꯂꯥꯎ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯦꯝꯚꯜꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯖꯔꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯦ ꯅꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯒ ꯅꯪ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 이베마 낭보 이마다 파누네 타도네 마시기 누파 파비 누피세 아묵다 하게 하와니야 멤사수 이마기 베마 낭 나마부 파누네 나마 한세 아묵다 하게 하이 따도네 헤이 나마 아이는 아기바 와 매암시보 아이부 누파 파바 이카이 강대비동나 마는 아기바 매암세 아묵다 하게네 마시 베마 이마 낭자서노바 라오 이문데 썩네세 하이버니 이제 이마 한도 부신 크로바 Sanarei pusin mangamdri ni aisu ima kahada changna sidrang bo changoi ima mi hat kini nupa mun be nupi se ikai thangde bi se hat khidori bani ai mi gi rungai na lejarim be imung se ma hek lak padagi pungloi hek loi re dana ma ubada ine me ku phauba nang ba chawhoi da loina chen khra bane chen khra ba hai chin thibi ine mu ku di aina lak ba matam da yum sida dum leiram dre ne nang na ot ba hen mandana loina selamani ne ha aduga ne nang di puroi bana angang yaude dana dungsi bidadana yumdagi tanthoklaga aiga nungaina leminazarage dana ne aigi khudang se pairaga pubirakpa aduda nangna ikai khangdaba hogdong sadana yumsida dum lebi bewani bema kariya aibu angang yaude ka kaidana adudi Sanarei se nangna pokpra ha se Sanarei se aina pokjaba aigi cha khangledana ikai khangdabi mai thabi hoi khara thengna budi ai isa yauki ko adubu yaude dana Hoiba ima se yare ke dorage la oba imungda changna se haibani ima imungda di songjang jang loye changna sune masigi nupa mun bi se halaga ima imungda changgani hari busidi hai ikai khangde bi mi gi nupa phabi tongam bi nang di le sari ngai da su ma thong ge sa ra moye aduna na yum ban ba khangda da na samja khabi puroi ba se nang na ta tawraga phabi raga namdara le silai na tro ha ikai khangde bi memcha mai hongna sauraduna Mana kadaba khudingi mi taranaba law gada sutani hekta haribase kariginoba nang da halage he memhanga memchaga do machanupi aniduna phaba khama ngamdama makai chongsinaduna masam phoinaduna phunarami mama anigi matawdo ubada Sanarei ga leihawgado saksangdagi thangsuri amamam pairaga thoklei aduga mama aniduda khatnaba tuktrabadi thangduna thillaga sijarani haiduna kaptuna hairami madubada mama anido samphoinaba chapleptuna memhalna Imagi bema ima khanadre thangdo amukta thamune ase amukta thamu haibini memsana su imagi lei ha kaino ichana tawri de bo ase thangdo thamu se isa da soklani ne nangbo se ima khanadre haibini thangdo amukta thamu haibini nangbo Sanarei ne kaptuna ekhoi ni siradi noi ani pera khana horedana ima to Karigi khanaba lepiri bano khana khuo samdo phoina khuo karigi tolo no se phoina hai bani samdo le house kaptuna na chani gi mai su yingdaba na sara sagi khanba noi ani bo karamba imano noi ani ikai khangraba sune ichi ibani di laikai mi amamang de ikai mi ni ichi ibani bu uraga nognai e karim nei e mase mama amo hoiraga noi ani na karigi khangdribano udribano Sanarei na Aigidi nungsiba ima ani leibada ima ani mag asuk yamna phanadriba sibu karigino ima ani bo imungsida nungsina na liminaba kaidoge imungsida ima ani oirabasu mau ani oirabasu nungsina na liminaba yade gaina lagi waye leibro natraga khunna tingbro hayo ima ton noi ani gi matawdu na ne babana loksangna chekraga yumna sungana laktribase aduga ne simade khangjo noi ani na hojik wakhal taraktradi ne Ibado nupi maga tirapa soidrabani matamduda leihau ibani di ima atombigi manakta oina leikigani khangohe
ꯃꯦꯝꯍꯟꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯠꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯦꯝꯍꯟꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯗꯣ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯄꯨꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯁꯝꯄꯨ ꯈꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯣꯌꯥ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯗꯨ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ "ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ? ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯕ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ." "ꯑꯩꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ?" "ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ, ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ." "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯆꯦ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ." ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯨꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ?" "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯊꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤꯗꯨꯅ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤꯅꯣꯕ?" "ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯕꯨ ꯅꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦ? ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ." "ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯆꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯁꯨ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯣ?" "ꯂꯣꯠꯇꯦꯃꯤ ꯏꯆꯦ." ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯗꯣ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯏꯆꯟ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ." ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ "ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ?" "ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯅꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯤꯗꯤ?" ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ "ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯃꯛꯄ ꯑꯁꯦ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯈꯥꯝꯃꯛꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯅꯦꯀꯣ?" "ꯏꯁ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯊꯟꯇ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥꯅꯤꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯌꯨ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅ ꯍꯪꯒꯦ." ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯣꯏꯅꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯗꯦꯗ, ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯐꯖꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯂꯒꯦ." "ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯈꯨꯜ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯅꯥ ꯄꯪꯅꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ?" "ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ." "ꯑꯣ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯁꯤꯕꯣ?" "ꯇꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯔꯣ, ꯇꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯣ ꯇꯥꯔꯅꯤꯌꯦ." "ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯆꯟ꯫ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ?" ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ "ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯀꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ?" "ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁ, ꯈꯅꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯀꯪꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ
थकप याब इसिंग का लेब जालने लेहाउना प्रप प्रप संगसिलक्लगा इबुंग इसिंग सिदा लेजरे ओहो याम नुंगाइजरेदा अइसे ngसाइदगी इसिंग खौरांगबना लोइरबनिनि इबुंग इसिंग दो तपना थकपियो नत्रदि हानि अदुगा इसिंग दो कैसु सेलोइ लोया इसिंग थकप लोइदुना लेहाउदा येंगलगा लेहाउगी वादुदा नोइ लेहाउसु लोयागी मतौदुदा इकाइना नोकचे लोयाना नंगदी कै मिंगौगी जे इबुंग अहिगी मिंगदी लेहाउ कवे ओहो नंगी मिंगसु याम फजे अदो लेहाउ Sanarei ai nong malake aduga phajana sakhang mai khangnarasiko ai yum yumnaba hanam ta chalukige loya sagol tongduna mayum tana muk chatki Sanarei ga lehauga so mapagi manak tamna labukta muk chatki adabu ngasidi Sanarei do lehauda kitang khambanba sawningba gumna tawrami asumna numit kharani haukre nongmadi yam thajada loya do sagol tongduna Sanarei amade lehaugi manakta laklami ताना चारिसो Sanarei ga lehauga do खुगी पुखरी दगी सिंगसोक पथोरक्लमी लेहाउना इचे तो असिबु nghanmuki masak phajaba loya do natro ha karaino mahane lehau asidi layani laya ado nang sinlirmu ko ai maga wari sanoge ba natraga nang singsok laga ngairamagero kaigino iche aisu wari sanaba yawba yadro haise noi koina nungsinaba sunate as summa haibani ba ado nangwayam nangalakanu ko mina ibani se yam khatpa mankini ba aima loya se ibani se haji phoba masakhangi ba mali ibani tamna mla e haiba moyeni sibo muchu manaur natraga mamana birani chungphira so haiphet mane masak madosu animuk phaje Sanarei lehau noyeni ising so potholeiro oibo ado ibungdi karai le chatoino natraga ngasisu lambi lam hangnari raba nade ngasidi noyeni unarurage dana lakpani ado noyeni bu thabak yamna chinbro chindradi chindiye yani oh yam phare dudi law asai phoksum wari sana sadana chatlusi loyaga Sanarei ga lehauga do wari sana sanadana khul aroibagi lampak tu phawpa chatlam Sanarei di loya bu pamjabana loya gi manakta naptuna ta laikri lehausu loya gi chinglemba phajaba du da ngauche pamjaram adubo machi gi loya da ngauche ba pamjaba du raka lehau tuminna loya da yengjabana tana atei kari su tawramdi mikup kharagi matungda di loyana lehau kaigir nangdi wala kamta ngangdi tuminna wari ta duna noklaga tale nangsu wa khar ngang lodana ibo aidi wa ngang ba kya haiti asing bagi samadi wa ngang ba se kya haita bani mana buhe wa ngang la ba seran ga turan ga tani ngang la kadabsi ado le ha nang ising do so laga ngai re modana ai bung loya ga wari ngak ta sanaraga lak lage ai gi se sidi hana kya mana dredana loya pamen be himan ki duna ai gi se mabuk chel khang pik pik sankhra kum na tawe ngai khoda ma su leja kisano adugo idi lehauna wangang ba haidai ta ngang budu bu taningi lehau nangbu ai lak pa sinungai tabrane kai gi nungai roi do no ibo ibung lak tuna ai khoi sakhang mai khang na base ai diam harawi ibo mangon dagi ai ni na harawi ni ibo ado ibo nang toinai khoiram da lau ko ado ibung gi sagol se ai thoba am tamningi ibung tambi gera hoi nongma noyeni boy gi sago se thobu tambigi ado ngasidi wari suyam nungai matam suyam thingjilam aduna ai mu hanna na batawrage ko noyeni so ising do sokminaru aduga ai mathang nomajing numita mulake ko lehauna hoibo kharanga na lau ko ado ibo sago thobu do ai hanna tambiu ko lehaudi sago tong bam ki bani madi tamdrasu yani angang su oiri mina Sanarei ki wadu da loya nok fet tawi aduga lehaugi mai thongdo munne yengi aduga loya sago tong khatuna muk chatkirami Sanarei ga lehauga su ising kondo paiduna khogi pukhri de sing sokleduna yumda mukaraklami aduga Sanarei di mayum yobaga loya gi maramda mama da loina hairami mama memhansu majanupi Sanarei gi harauzabadu uraka memhansu yamna haraujarami adubu lehaudi mama da loya gi maramda kari su hairamdi haibusu talami aduga Sanarei di nongan bedagi numita ba ma loyagi wakhalda loyagi maramdata lehauda mama da so wari sarami
Adubu leihaudi loyabu phana pamjarabasu masi Sanarei gi matauduna nongmu nongmagi tumina leiba helami. Asumna chayol ama pharakle loyana lakani haiba numitto yawraklami. Adubu ngasidi Sanarei leihauda chatsi khotsi amata hairamdana phajana maki semlaga thokhirami. Aduga khul aroibagi lampakta loyabu ngaiduna leirami. Somdana leihau machi yumda leitaba aduda koithi thirami. Imahal ichi di kaide chakhige kaubugam da tadrisibo isibu ising sokpaga chatloi jalo nasi dinga saina thokre ne na te noini bu gahan khaidi adum laimina daine hoi mahal ado ngasi di iche do aiga kaya thengnadre adudi iche do karai da chali jano imahal iche do ising kondi pukhibro puram do mande ne nasi dinga saise makibu yamna semi ne nasi da soidana kariya loya do lakani haibra kaino maso hairambani aduna nasi do soidana loya unaba thomani bema memchana nasi do mi unaba thokrabadi nanna thandoirabasu ising do hontok luro ne le haw ado iche loya idi kanano karai da gino ai su khangdiye isa Sanarei na haibada masak mataw yam phajai wang chawi ina kera ka yam khulam do bamali dan hai mi su yam phai yam na chami su hai ne isa na sabi pharak pase khangde da wakhal ka se ahloi se laboi ta pangkhan da makhal adu dile haw nang nasi ngai ranu ising do nang na ngam ba khare he hon do ru horen chak do nasi na mai na thongjara sen adu ichia nupa do kanano karino haiba madi mama ama oina aikhoina hana khangtoksiko kana khangnia phattaba nupanaga isa pangbi singsida afaba saraga moithem tobiduna phattaba thabaka tobiram labadi hayeng wahaudori bise mama oibi aikhoitani ko adudi imagi le haw nangna chengai ruranu isingdo nang hondoro hoima le haw mathanta ising honba chatkri adubu mem handi memchage waduda wakhal muna khanduna le hawri Mekup kharagi matungda loya magi sagol tongduna lakpada lehauna ing tapna icham chamna khogi pukhri dagi ising soktuna lerambadu urami adugo lehauna ising honbagi waduna nusiraba maithonga da taribu humang marik singa dusu taithopadu urami madu ubada loya mitham hongba ngamdana lehaugi manak tamna changlaktuna sagol dagi phanlauna chongthai adugo thapna yamna nungsiba khonjelda lehau nangi isingdo aibu biraklage lao ai nangbu yum phawbusu thinbiram lage lehauna khangpri khangna ibung nangni karom dagino aidi uhaudra mali ibung lakpaga hoi aisu nangi ubaga tumina dum changlaba mal adu law nangi singkonse ai bubirak lagi yani ibung ai dum puge pukri de dai sing sok palakliba lekai gi lesabi mausingna lehauda lakna basu yaurami maduda lehaudi yamna sui kaijarami adubu loyadi lehaugi ikaiba maithong aduda henadum nungsiba phawrami lekai gi lesabi mongsing aduna lehau yam chanai ko ado maming bu kari kauge karai dagino aikhoi gasu amukta khangna haludana lehau ne ikai duna ising kondo thangatuna makhwang ne yepi aduga ibong ai changnamage ngai kho lehau lekai gi mole sabi singduna lehau se ikai kramali ne lehau nangi masak bazabanu pa se nasi na mumum bikhine ko section jau he nang kori ne moina hari bo wasina adu lehau ngai khomi nang bo ngai khuo ibo nang ai gi chega unaraba unarida adu noi gi yum se karamano ai sula ko yaroidro lakano ibo yumda ima halsu ima hoisu lehawe ado ibung tu adagi yumse aigini oh yam chawi noi gi yumse yam supase adu lehau nang ising do thanunaga amu thora uko ai noi gi thonga da leramge ibu nang ai gi che gi manak da leramu iche do ibung lakani haidana ngasai dagi khugi lampak ta ngairam gani chalo ibung iche gi manak da wai se hairam laga lehau mayum da changki adu bolo yadi hojik su lehau thorak pa ngai dana lehau haigi thonga da ngai dana lerami mekup khara leiraga lehau mapa chawren su ngasidi labuk tani yumda ngantana halaklami chawrena kono ne
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯖꯕꯗꯣ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯅꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯜꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯪꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯨ ꯇꯣꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯇꯤ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯅꯨꯋꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯊꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯎꯔꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯁꯥꯅ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯦ ꯋꯥꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯅꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯛꯇꯣꯛꯂꯨꯔꯣꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯆꯠꯂꯝꯃꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯗꯤ ꯐꯅꯤ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯦ ꯍꯣꯏ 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 ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯪꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯔꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯈꯩ ꯏꯁ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯒ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯒꯦꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯅꯤꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯣ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯆꯣꯞꯄꯦꯍꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯃꯨꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯀꯔꯝꯗꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯆꯠꯀꯨꯝꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯆꯝꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯣ
Ai ising solaga yum dahan krage. Ai yum gi thabak mayam ama lehoeba. Adudi lao nang ising sokpadu phawa ai ngai birage. Aduga ai sim dahan krage. Mui ani se asam da sakrini. Ya, ai ngonda hadna phawba kai yingam de haiba. Hera, ngasidi nang khangdana. Nupa phabi mama gi machani na nang so agi nupa se engona gi mulaga lauge na khaliba. Adubo aidi yaru he. Loyadi ai khakto oi gedobani. Kanamata gi oba sumna yaru haribasni. Sanarei yam sauna yumlom da changki. Lehau se ising soktuna loyada mache gi manakta amuk chatpi na ba hairamlaga yumda prap halakli. Adubo loyadi Sanarei ga unaba tanbana yumda dumhan kirami. Loyana ising puduna yumda halakpada. Sanarei do mangolda suktok paithoktuna manaton phipa kamduna lehau halakpa ngaiduna leirami. Tanja adu chaurenga memhanga memchagadi maninge sangoida mai hoduna machanupi ani gi nusinazaba lingjel manaba adugi wari tawduna yamna harawna leirami. Mapanana Sanarei na lehau lakpa ubada hoi mai haidana sensinduna lehau gi mamaida kupakna tharami. Maduda lehau na purakliba ising konduga punna leimaida turami. Sanarei ne yam sauna. Aina nabo hek pokmina beinaw nupigumna khaluraga nangdi namadawna migi nupa monbi nupi oram ledana. Atu pukche pikpa nabuk phataba. Lehauna mabukni nungsina. Iche, aina iche da kari akaiba aranba tawkrage. Aduga karigino aibo nupa monbi haina sauribadi. Aina iche gi nupa mon krabro. Aduga iche gi kana nupa leiragene. Kariya nang nachin maduda amuka thazila ura ha. Loya se kana gino. Aigi natro. Aduga nangna karigi aigi nakta lakchaba loyabo nangna lambida thatuna karigi phanna bohonari. Karigi aigi nakta lakhande. Aduga su lanjadaba karimata khangsadaba sari. Hey, nang sude namadawna migi nupa pharaga nampuda leisinbido aingonda di tawkan he. Aigi manabu phamanbagi namado hauzik phawba hingbagi wani. Aingonda di madu yaro he. Na thwai manglaga tokan he. Sanarei na wakhalana khanduna waroba saubado phanana ba haiduna lehauna asengba wari edo phajana hairami. Adubu Sanarei di lehauna hairiba wasingdo thajabi bagi mahuta mamabu pandana lehauda thina nganglami. Ahanbada di lehausu Sanarei bu he pokminaba macheni khanduna Sanarei bu lana khandanaba yamna kanna themnana bu hona jarami. Adubu Sanarei gi thina mama machada nupa phaba haiduna chaiba ngangbadu helakpadagi lehau khangsau sauraktuna Sanarei gi makhajaida khupakna haijinana paklauna tharami. Makholoda homan kibana maningda mama mapa leibado mamanglomda kanna chenthoraktuna ko yenglubada Sanarei leimaida wakhal mangduna phamsit sitlaga leirami. Madu ubada memhanga memchagado chensinduna Sanarei bu kongkhatuna laknarami. Tauriba matawduda mapa chaurena lehauda chesinduna nganglami. Maduda lehau mapukning nungsiman khreduna mapada kaptuna thokliba thaudoktugi matangda wari tamlami. Mikup khara leiragadi Sanarei su wakhal taraklami. Adubo mamaga mapaga na Sanarei ga lehauga do themduna imungda pusinkhirami. Ngasigi numitsimadi lehau thokhaningdaba thaudoktuna mathanta pendaduna yamna kaplami. Adubo Sanarei di lehauda singnaduna leikhirami. Numit asidagi Sanarei ga lehauga dusu kauna khidri. Unaba khuding Sanarei na khatnaba hauduna lehauga he khatnaram. Macham manawgi matawadu uraga memhanga memchagado mathwa yamna nungaijaramdi. Mapa chawrisu amuk yumda ka hena leitaba loksangda oina hek pothaba tawrami. Nongmadi lehau mapagi chak thinba loksangda chatnanaba sem sarami. Aduga somdana Sanarei loyaga khogi lampakta tumina unarami. Sanarei lehaudo anayega yawbro. Hadakti aina rakpa khudingi lehaudo sungu ukidri. Natraga mabu aingonda waroba sauningbaga lekhiba jalo. Amuk lehau hangi eni. Sidai lehaugi maramda amuk khana hangala arogi. Ibo lehaudo masa pumba laithung tawribani. Aduna maga mi karamataga punba loinaba yararoi. Magi kada thong nonsilaga dum leirabani. Magi manaktabu hek changnuraba mido laithung adum pakpa ibo. Loyana yam ngakna. Karieba lehaubu laithung paktuna magi kadagi hendri haba. Nate mabu mataw karamda laithung paklibano habani. Karigi oine motpagiga laifam tinfamda phattaba tawbagi nidana. Lehauba khutona thajakhidreda
Ado Sanarei, lehaugi laithungdo chayol amada yam thuna phanba ngamba amaiba ahiba le. Ai hing puraga noida laki. Sidi kamai tawne. Ibo, haira ba amaiba chamagi mathakta yenglabani. Amatta phatadana amaiba singdo oina laithung paklaga hankrabani. Adui mathakta lehaudi naba hek phabaga luhongdawgi waroi pot phawba punhaba loirabani. Sanareina loyana lehau pamdanaba lehaugi maramda phattaba wa mayam ama haijilami. Maduna loya mathwa yamna nungaitaba ama oirami. Madugi khudong chaba lawraga Sanareina loyabu pami nuksi haina phongdoklami. Sanareina kapsinaduna Ibung, ai nangbu yam nuksi yam pamje. Ai mapokse ima ipagi damakta atopa kana amagi damak poklakpa mande. Ibung loyagi damak imana pokpirakpa mal. Aduna ibung aise tumba chaba khangdana makeup khuding ibunggi wakhal khaktani khaliba. Masidasu ibungna ibu nungsibidrabadi ai soidana siradoba mali ibu. Sanarei, nangi wakhaldo hena khanjiraba mal. Hoi, aibu Sanareina asumna nungsibiramase. Aigidi laibig yamna phai. Adabu ai ngasidi nangi wahangdugi pakhumdo piraroige. Mathang thengnabada ai soidana nangi pakhumdo pirage. Nangaibu waroganu ko Sanarei. Warodi ibungdi aigi thawaini pumnamakni. Adana ibungda aina kamaina warodoino. Aduga simaso aina thajai. Ibungna nachana aigi thamoibu kaidawnungda thuaibiro heba. Ado ibu ngasidi aibu sagol thoba mutta tambiyo. Seba amda tambiyo ba ibung. Sanarei, ngasidi ai hakchang yamna nungaitri. Aduna ai yumda halage. Mathang lakpada ai soidana tambirage ko Sanarei. Hoi ibung. Ado ibungbu hakchang yamna nungaitrabadi ai yumda potharusiro. Yari, ai yumda halage Sanarei. Loya magi sagol mathakta phanlauna chomkhatuna thauki. Sanarei di yam harauna jagoi sa-saduna yum tamna laklammi. Adabu loyana sagol tongduna thaurakpagi lambida lehau mapagi lausangda chak thinba thorakpada thengnaram. Loya lehau hek ubaga ingangakna sagoldagi phanlauna chongtharaka lehaugi manaktamna sinsilai. Aduga lehauda kuying yinglammi. Ibungdi karomdaino. Aduga karino. Ibungna ingonda yenglibam yengdubo. Noina chiradi nangse laithung paktana yumgi kada thongna silaga laidana hairamidini. Aduga nangdi karimata su tawba mane. Adudi nachira ingonda oidaba wa haiba tarene. Ichena igi maramda adumaina haibro ibo. Hairimine hojik waida. Aduda nate nangi maramda wa memamai. Adubu ai nachigi wasingdo aina matadi thazakit. Aina thazabadi nang khaktani. Hoi. Adubu nachigi wasingduda ai thawai nungaitabadi yamna phauki. Mashe, aina nang munusibagi mal. Asingbudi lehau. Aina noirumda laklibase nachigi lakpa nate. Nangi damakta lakpani. Adubu handakti nang sungu ubadi phangkitri. Aduna lehau. Ai thawai nungaitana yumda dum hal. Ado ibo aigi chene ibungbu yamna nusibani yamna pamjabani. Ai nangi nachena ai pama pamdaba nusiba nusidaba khangde. Aidi nangbu yam nusi. Nangdi aibu nusidaba lehau. Lehauna mapira chena. Ibung, aibu kari haina ibunggi pakhum piyo haibano. Ai pai ibung. Lehau, nangi thamoida leiriba simba wado aingonda hayo. Aduga oidaba wadi nang aingonda hairakano. Maramdi nangi mita tariba asimba nusiba amagi mamishina nangi oidaba wado kaidawnungda losinba gamloye lehau. Loyagi wada taraga lehaugi thamoida kumpham lapham khangdaba hena awaba mapirami. Aduna lehau loyada mapira chena yengduna adum leirami. Lehauna phana marol thoktabi amagumna leptuna leirabasu loyana lehaugi thamoido khangbanina loyana lehaubu chetna konduna magi sagol mathakta hapkatlami. Aduga lehaubu loyana puduna chatkirami. Madupumna Sanareina lapna uduna yamna kanna lauduna tana charaklam. Aduba Sanarei tanaba ngamdana kaptuna lauduna lehaurami. Numisimadi Sanarei asawbana khangba ngamdaduna yumgi pochai langkhaibata natana lehaugi mama memchabusu masam phoiduna phubirami. Sanarei gi akiba mata waduda mama memhansu wa machadama phawba ngangkide. Nonganbagadi loyagi ahallaman tharaktuna chauringi yumda haidokpa laklam. Chaurinsu machanupi lehaugi thamoi masa khangbadina loyagi ahallaman singa luhongbagi wada yanarami. Aduba lehaudi numit tadringaida yumna thumbiraknaba hairami.
Asumna loyagi ahal laman chatkibaga Sanareina mapa Chaurinda lehauga loyaga luhongba yaroi haiduna kaptuna isau langduna hairami. Adubu mapa Chauringa mama memhangana Sanareibu jaiduna thiamduna tumina lehelami. Asumna numidang wairam yaurakbaga lehau thilaklami. Adubu Sanareidi magi kadagi tholakkhidri. Asumna numit kharani leiraga nupa mayumge ahal sing laktuna afaba numit ama lepnaduna loyaga lehauga luhongnaba watanarami. Aduna memhansu memsasu mapa Chaurinsu lehau luhongbagi potchai leisinba thamjinba haurami. Adubu hosi phawba Sanareidi magi kadagi tholaktri. Machegi mataw aduda lehau mase Sanareiga amutang unanaba phanakkan honajarabasu lehau mase Sanareiga unaba sungpang pangkhidri. Asumna samhaukibana luhongbagi numita yoraklam. Loyasu bor amagi saklonda lehaugi yamda laklami. Lehau sumake semna semna thongnawdagi loyabu tumin yengchari. Mikup khara leiraga kainana sumang thoramdaigi mikupta Sanarei momon nokna makutu sangom yawba kolama pairaga lehaugi kada changnaklami. Laibak phambi aigi nusibi lehau kalak jaide ko nangi punsise. Lehauna Sanarei ubada mapi tana kaptuna. Iche ai lale iche ai bumukta ngakpiyo. Karigino nana kabliba dubo se kapkanu ngasigi numisidi nana kapkadaba nati haraugadabani. Aduga lehau lalibase nangnati pukchil pikpi kalak mi hau chawbi na chene lanbani. Karigumba aisu nangumna pukchil chawba thamoi singba machi moiram labadi aisu loyana soidana nusibiram gadabani. Ado phare se haukradi haukre mase nang aigi laibakta tamlam labani. Se kapkanu se ichegi lehau kaplana to. Ado lehau nangi nungairaba mikupsida nachi aini nangi damakta karimata pangba ngamdrabasu ngasi nachi aini nangi damakta hauna lolakliba sangosimadi nang nabukthana thakoko. Ado oirabadi nangna nachi aibu ngakpiri haina khana nungaina lehaurage ko. Kadhaino ichena aigi damakta lonbirakpa sangom adu iche. Lehauna mache Sanareina purakpa sangom yawba kona du lawdana loina thaksilami. Iche hausikti iche nang pelabra haraurabra iche. Sanarei mapi oro dana kablakli. Pele haraure nachi yamna haraure lehau. Kaina senabi nupiduna. Nachinana wari sanaba loiradi lehau do thoknanaba tawrasi. Se napika du taithounya nasakto loina thisilani ne nangbo. Iche ahi mu tholurake ko. Ado iche aina karigumba phattanungda thoklabasu aigi imapudi thina tawbiganu ko iche. Lehau kapna nokpa saduna thoki. Sanarei lehaugi wadada wakal khangta tarakpagumna tawi. Aduga ipa pakhatna mukablai. Lehau nang nasigi sangomduda hu yawi khangna nang thaglibani ko. Oh kaino ina tawrisibo aise asik yamna phatribasibu karigino. Ima kana lege lehau do mutakan biyo ima. Mapanda yaya langnarei. Hai kaino ne kaina wan thare lai koi boloi jingai da kaina si wan thakre ne maya da ore ne kaina se nate mabu kari zaruge thakluge noi swai se amai ba ma biga leitre ne he. Loya phuk hagutuna lehau bo kongkhatuna. Lehau nang kedoroge ha nang kedoroge lehau ima papa namong no bise kari nom tokre namong no pi kari nom tokre ma papa lehau nang kemta tawba yaroi lo ai nang bukan gani noi hado miyamna hai kaina do korom da pukrage imai bi ma kaina sidi lai koi baloi dringai sida borna thangduna sagwa mathak ta hapko tunu pukre ni he anati asibu yabra haiba. Asumna loyana lehau bu puduna chatkimaga lehoriba mi singduna Sanareina lehauda sangomda hu hapaga pitha e haiba khangnaраklami. Aduna lehoriba mi sing imung manung sagai nateina Sanarei bu phubiba tin season biba tawbirami. Masina maram oiraga Sanarei wakhal se joirami. Aduba Sanarei na wakhal phana joirabasu loyaga lehauga budi sokaw kawramdi. Asuna thakara hogri lehaudu loyana yamna kanna layengduna senabadagi hauzikti hana gumna pharami. Lehau sunaba hek phabaga
Loyada haizaduna wakhal choiraba machi Sanarei ki manakta laklami. Loyana lakpa matamda memhanna machanupi Sanarei bu senaba waraduna ka manungda thonglo silaga Sanarei na ka manungda kaptuna lauduna Loyaga lehawa ki mingsenduna koi chen badu tarami. Maduda lehaw mapi sinthaduna thonga do hangtotuna Sanarei bu chinsinduna kolami. Sanarei kaplamba laurambado khanglip leptuna lehawda munna yengjarami. Aduga mu koi chen nuna koi raw laurami. Masigi mataw ado yengba ngamdaduna lehawna Loyagi makhong paiduna khoiramjaduna machebu yengbinaba haijarami. Loya su lehawbu yamna nungsijabana lehawna haibadu yaduna Sanarei bu pupiraklaga amaiba ahiba kayada pupuduna layingbirami. Chahi amagi matungdadi Sanarei su ngawbu phaduna hanagumna amuk yumda halaktuna leirami. Aduga Sanarei hojekti lehawgumna mabuk mapau phaba mabuk jal chawba mathamo yamna sengba Sanarei ama oikirami. Aduna nongmadi Sanarei mapagi lausangda chak thinba chatpada masak matau phajaba arapa khungangi pakhang masananba ama lambi namhangna duna leiram. Nupaduna Sanarei hi ubaga Sanarei gi manaktamda changsilaktuna Sanarei ga wari sanaduna sakhang mai khanglerami. Aduga masananba pakhang aduna Sanarei bu yamna pamjakibana Sanarei ga pakhang aduga pattat khainung sinakirami.